Eetris on Estonian Business School, ettevõtlusmaailma edulood ja värskeimad trendid. Tere ja Äripäeva raadio kuulaja, algab saade Eetris on Estonian Business School. See on uus Äripäeva raadio saade ja selles saates räägime me ettevõtlusmaailma edulugudest ja värskematest trendidest. Mina olen Rivo Sarapik, olen Äripäeva toimetaja ja täna on selles saates mul külas Leonore Riitsalu, kes on EBS-i õppejõud, doktorant ja ta on ka rahatarkuse õpetaja ning me räägime täna temaga sellest, miks targad inimesed teevad rumalaid otsuseid. Ja sellist küsimust ajendab küsima see, et eestlased teavad väga hästi, kuidas peaks oma raha asju ajama, ja kuidas peaks investeerima ja pensioniks valmistuma, kuid nende käitumine ei lähe kokku nende teadmistega. Miks see nii on, kus on kõige suuremad käärid ja kuidas seda rahatarkust külvata rohkem nii lastesse kui ka teistesse inimestesse, sellest täna juttu tulebki. Ja saate lõpuosas on meil tegelikult ka mõned praktilised soovitused, kuidas alustada oma rahalise sisu parandamist ja neid asju saab hakata tegema kohe. Tänase saate teema, seega siis, miks targad inimesed teevad rumalaid otsuseid ja mikrofoni ees on Leonore Riitsalu. Head kuulamist! Aga kuidas sellega Eestis lood on, et kas Eesti inimeste rahatarkus on heal tasemel või mitte? Vaat nüüd võiks rääkida niimoodi akadeemiliselt koolkondadest. On üks koolkond, kes näeb finantskirjaoskust just nimelt selle teadmiste ja oskuste kogumina. Seda juhib selline kroonimata kuninganna Anna-Maria Lusardi. Tema mõõdab finantskirjaoskust selle abil, et ta esitab kolm suurt küsimust. Üks küsimus räägib inflatsioonist, teine riskide hajutamisest ja kolmas liitintressist. Ja kui inimene kõik need kolm küsimust õigesti vastab, siis on tema hinnangul tegemist finantskirjaoskaja inimesega. Sellise uuringu andmetel on Eestis pisut enam, kui ma õigesti mäletan, siis 54% elanikest finantskirjaoskajad. Mina selle vaatega pole päris nõus, minu mõelest see on natukene üle lihtsustatud ja tegelikult see teadmine, mis asi on inflatsioon või kuidas liitintressi arutatakse, tõenäoliselt ei sega mul poes emotsioone osta ja tegemast või mingisugusel muul moel oma pikaajalisi rahalisi eesmärke kahjustamast. Mulle meeldib rohkem moodsade lähenemine. Nende nägemuses on finantskirjaoskus nii teadmised, oskused ja hoiakud kui ka tegelik käitumine. Selles vaates on nii, et kui võtta see juppideks lahti, siis teadmiste ja oskustega on Eestis väga hästi. Alati juhime edetabeleid nii lapsed pisad Eestis kui täiskasvanud siis rahvusvahelise soetsede uuringus, aga võt, kui läheme sinna käitumise juurde, siis ei ole põhjust uhkust tunda, sest siis me oleme tagantpoolt seal juhtivatel kohtadel. Aga jah, sellest me räägime mõne aja pärast natukene pikemalt, aga enne me peaksime veel selgitama, et mis siis juhtub, kui seda rahatarkust pole või see tarkus on napp, et mis selle tulemus on? Mõtlen, võib võtta nii üksikisiku tasandil kui võibolla ka inimgruppide või ka riigi tasandil. Mulle väga meeldib PISA testis kasutusel olnud definitsioon, mis rõhutab lisaks juba eelmainitule ka seda, et on vaja motivatsiooni ja kindlust neid teadmisi oskusi rakendada ja see lõpeb sõnadega, et saavutamaks rahalist heaolu ning olema ka ühiskonna täisväärtuslik liige, ehk siis kui inimene saab ise oma rahastega hakkama, siis ta ei vaja toetust teiste abi. Vastu pidi, ta on palju vabam oma valikutest, ta ei ole niivõrd sõltuv oma tööandjast või muudest sellistest tingimustest. Selle asemel ta võib teha valikuid, ma ei tea, otsustada, muuta oma karjääri, elukohta, mida iganes. Ja samas saab omalt poolt ka ühiskonda aidata nagu edasi arendada, et ma ei tea, luua oma mittetulundusing nagu meie kolleegi näiteks või mida iganes. Aga millest need käärid sisse tulevad, et kui teadmine on olemas ja aga samas käitumine ei vasta sellele teadmisele? Ma arvan, et see võti on see motivatsioon ja kindlus. Eelkõige motivatsioon, et siin võib paralleele tuua tervise käitumisega. Ma tean küll, kuidas oleks õige toituda. Ma tean küll, et ma peaksin märkimisväärselt rohkem sporti tegema, aga tegelikult on ikkagi võrdlemisi mugav täna endale öelda, et see tükk kooki ei tee mulle veel midagi viga ja ma võin selle rahulikult lubada ja küll ma homme lähen trenni. Umbes samamoodi juhtub ka rahaasjades, et ma tean küll, et peaksin võib-olla eelarvet pidama, säästma, raha kõrvale panema ja oma pikaajaliste eesmärkide nimel raha koguma. Aga noh, täna ma võin ju veel endale selle ostu siin lubada, küll ma homme mõtlen, valin
võib-olla siis, kui palk tõuseb, hakkan rohkem investeerima ja nii edasi, aga lihtsalt võib juhtuda, et alati on mingisugune põhjus, miks just täna veel ei ole hea aeg selle otsuse või käitumise tegemiseks. Kas motivatsiooni jääb puudu selle pärast, et täna on ju raha olemas ja otseselt ju ei pigista kuskil, et vastupidi, et koogitükki söömine on ju väga meeldiv tegelikult? Jah, ühest küljest võib teil õigus olla, et lihtsalt täna on kõik nii hästi, et tundub, et ei olegi ohtu, et kunagi hakkaks halvemini minema. Tegelikult psühholoogid täiesti seda toovadki välja, et üheks põhjuseks, miks rahaasju nii arukate ei korraldata, on just nimelt liigne enesekindlus ja optimism, et küll ma ikka kuidagi hakkama saan. Või siis teiselt poolt võib olla ka see, et ma niikuinii ei saa seda teha. Nii kui nii mu sissetulekud on nii väikesed, nii kui nii pakutavad teenused on nii sandid, nii kui nii pensionisüsteem on see ja teine, ehk et nagu ei olegi võimalik. Et ühest küljest kindlasti on inimesi, kellel tõesti on rahaliselt raske hetkel, aga samas võib-olla on paljud jaoks ka see pigem nagu õigustus ise endale, et ma ei taha ju öelda endale, et ma olen laiski ja ei viitsi tegeleda selle teemaga, palju mugavam on öelda, et ma ei saagi sellega tegeleda sellepärast, et kõik teised on süüdi. Kas on mingid sellised selged puudujäägid, mis joonistavad välja just käitumise poole peal näiteks, et kus kõige rohkem nii-öelda logiseb või katki on? Kõige rohkem on puudu pikaajalisest vaatest, et kiputakse ikkagi elama palgapäevast palgapäevani, et lühiajaliselt veel mingisuguseid plaane tehakse ja säästetakse, aga just puudu tuleb sellest pikaajalisest vaatest, et selles samas OECD uuringus ka see, mis meie selle käitumise skoori nii madalale viis, oli eelkõige see, et me ei ole väga orienteeritud kaugema tuleviku rahalistel eesmärkidel, et pigem ikkagi elatakse nii, et oleks täna hea olla. Kui palju pikalt ette planeerib keskmine eestlane näiteks oma rahasju? Vaat nüüd ma jään hätta, sest ma seda täpselt numbrit ei oska peast öelda. Ma tean küll, kus kohas seda saaks vaadata ja võin teile hiljem saata. Pigem siiski jääb see sinna alla poolt aastat. Et pigem palgapäevast palgapäeva nii mõni kuu Saar Poldi 2015. Aastal uuringu, kus selle täpse vastuse kätte saab, aga jah, et üldiselt nagu nii poolest aastast kaugemale nii väga ei vaadata. Jah, sellest uuringust olen teinud väljavõtte, et viiendik eestlastest plaanib rahaasju ette kauemaks kui aasta. No. Et selline mõõtkava siis. Mis seda rahatarkust siis mõjutab? Et kui ma mõtlen viimastele aastatele, siis tohutult räägitakse investeerimisest ja tegelikult räägitakse päris palju sellest vajadusest ise võtta rahaasjad nii-öelda enda kätte, sest me oleme aru saanud, et teine pensionisammas, mis selle käivitamisel pidi tähendab, selle käivitamisel võib-olla sisendati või reklaamiti meile, et see hakkab meile tooma olulist pensionilisa, siis tänaseks on selgunud, et see nii läinud ei ole, ehk et riigile loota ei saa, et see ei saagi kellelegi peale isenda loota. Ja investeerimine on tohutult kuum praegu, et kõik investeerivad, sellest räägitakse hästi palju ja kas see aitab kaasa? Kindlasti aitab kaasa. Ma küll tahaksin selles mõttes hoiatada, et võib-olla siin äripäeva toimetuses tundub, et kõik räägivad investeerimisest, et selles mõttes on ikkagi teatud seltskondades hästi populaarseks muutunud, et see nüüd ei tähenda, et absoluutselt kõik inimesed üle Eesti on äkki hirmsasti hakkanud investeerimishuvilisteks. See on tõsi, et jah, neid investeerimisklubisid, investeerimisblogisid on hästi palju juurde olnud ja minu mõelest see on lihtsalt suurepärane. Tegelikult küsisid, et mis on see, mis aitaks, tegelikult ongi just see teiste inimeste mõju, ehk inimesed nagu mina, kui ma näen, et inimene, kes on enam-vähem minu moodi, elab enam-vähem sarnastes tingimustes, on enam-vähem sarnaste sissetulekute ja väärtushinnangute vajadustega, kui ma näen, et tema suudab raha kõrvale panna, siis tõenäoliselt suudan ka mina, kui ma näen, et ei peagi omama, ma ei tea, magistrikraadi rahanduses selleks, et oleks võimalik üleüldse investeerimisega alustada, siis tõenäoliselt ma julgen ka nagu selle esimese sammu võtta, et sellised sotsiaalsed normid ja nende muutumine on kahtlemata hästi tugeva mõjuga. Jah, me enne saadet jõudsime tegelikult korraks rääkida sellest, mida ka meie toimetuses tajume, on see, et investeerimist võetakse tihti kui tohutult keerulist asja, millega tegelevad mehed lipsudega ja see on igav ja keeruline, millest ta ei näri läbi, kui sul ei ole, ma ei tea, mitut kõrgharidust võib-olla finantsalal. Et need igasugused liikumised, mis viimastel aastatel on siis kerkinud, nad tegelikult murevad seda müüti edukalt, et meil on naisinvestorite klubi, investeerimisklubi kutsub edukaid inimesi, kes investeerivad rääkimagi oma kogemusesse, et sul on võimalik samastada. Investor Toomasel on tohutu fännklubi, kes samamoodi küsib temalt sellised hästi, hästi lihtsaid küsimusi. Aga see rahatarkus algab ju tegelikult
või võiks alguse saada ju juba ka noorest east, et kas sellest oleks kasu, kui näiteks koolis juba hakataks rääkima sellest, et kuidas planeerida ja miks, mis üldse raha on ja mis selle roll on ja kuidas oma jõukust kasvatada, et kas see aitaks? Jaa, kindlasti ja isegi mitte koolis, vaid juba lasteaias, et tegelikult on Eestis olemas ka selline dokument nagu riiklik finantskirjaoskus edendamise programm ja seal tegelikult on eelkooliealised ka üks sihtrühm. Tõsi, kõige rohkem tähelepanu on siiski saanud just nimelt kooliealised. Minu meelest Eesti koolides ikka praktiliselt kõikjal rahaasjadest ka räägitakse. Mingisugusel määral on sees ka riiklikus õppekavas. On olemas õppematerjale, on loodud siin erinevate avaliku erasektori osapoolte koostöös, on finantsaabits olemas, mida saab kasutada ja nii edasi, et jah, kahtlemata koolis tasub neid teemasid õpetada, aga tasub jällegi silmas pidada seda, et me mitte ainult ei parandaks siis seda teadmiste skoori, mis on niigi juba väga kõrge, vaid vaataks ka käitumist, et tegelikult, mis oli hästi huvitav, et kui PISA testis Eesti õpilased olid maailmas kolmandal kohal oma finantskirjaoskuse tasemelt, siis kui nüüd kolm aastat hiljem toimus täiskasvanute uuring, kus need samad õpilased olid jõudnud saada 18-aastaseks, siis me palusime Saarpollil valimisse neid võtta rohkem, kui oleks esinduslikus valimis vajalik. Just nimelt selle eesmärgi, et vaadata, et kui nad nii nutikad on, et kas nad siis ka käituvad nii nutikalt. Ja no loomulikult käitumise mõttes sarnanesid nad rohkem minu ealistel inimestel, ehk siis käitumine ei olnud neil ka sugugi hiilgab. No tõsi, see vanus etapp on veel selline, kus oma sissetulekuid võib-olla ei ole ja elatakse vanematega, mis tõttu võib-olla ei peagi nagu nii ratsionaalne olema kui täiesti iseseisev inimene. Aga kuidas need teadmised praktikasse viia? Et üks asi, millest me korra rääkisime, on see, et need eeskujusid on vaja, kellega saaks samastada, et mis veel aitaks? Jah, eeskujud kindlasti aitavad, me siin enne rääkisime Kristi Saarest ja tema tegevusest. Kindlasti aitab ikkagi ka finantsharidus. Finantsharidusel me ei pea silmas jällegi keerukat ülikooliprogrammi, vaid finantsharidus tegelikult tähendab väga laialt nii seda, kui inimene ise infot otsib, kui ta käib nõu küsimas mõne konsultandi nõustaja käest, loeb mõnda blogi või mõnda investeerimisraamatut, aga loomulikult läheb sinna alla ka siis selline traditsioonilisem koolitus, et mitte tulnud sühingust rahatarkus, me neid ka teeme. Kui see programm on loodud niimoodi, et ta arvestab inimloomusega, et ta mitte üksnes ei õpeta, kuidas seda liitintressi arvutada, vaid ta arvestab ka nende teguritega, mis meid ahvatlevad oma headest mõtetest kaugemale, siis tegelikult on võimalik ikkagi seda käitumist ka positiivsemas suunas mõjutada. Vähemalt nii olen mina enda töös kogenud, et doktorandina kogun alati andmeid, kus vähegi võimalik. Ja nii ka Tartu Ülikoolis finantskirjaskuse ainet lugedes korraldasime seal pisikese eksperimenti ja tudengitega, et vaadata, kuidas siis oleks võimalik sellise akadeemilise finantsharidusprogrammi raames tegelikult ka käitumist mõjutada ja tulemused olid väga positiivsed. Tõepoolest üle poole hakkasid oma rahasju selle tulemusena vähemalt lühiajaliselt arukamalt korraldama. Isegi pool aastat pärast kursuse lõppu ja selle hinde saamist oli veel näha positiivsed mõjusid. Ja mida see kasutas, see oli väga lihtne, see ei ole üldsegi raketiteadus. Kasutas seda, et nad valisid endale isiklikult olulise ja mõõdetava eesmärgi. Ehk see pidi olema midagi, mida nad ise tahtsid, mitte see, mida mina tahaks, et nad tahavad. Kindlasti pidi see olema realistlik, et mitte et tahan saada miljonäriks, vaid et no ma ei tea, tahan koguda jõuludeks 150 eurot. Midagi sellist mõõdetavad, et siis on võimalik ka ise endale hinnata, et kuidas mul läheb, et kas ma liigun oma eesmärgi suunas või mitte. Ja mida konkreetsem, täpsem, mõõdetavam, selgem see eesmärk on, seda lihtsam on ka sellist tegevuskava koostada, et kui ma tahan saada väga rikkaks, siis ma nüüd ei kujuta ette, mida ma täpselt täna selleks pean tegema. Aga ja mis see väga rikkas tähendab, see tähendab erinevad asju. Just, aga kui ma tahan, et mul oleks jõuluks 150 eurot, siis ma tean üsna täpselt, mida ma pean siis täna selleks hakkama tegema, et see oleks võimalik. Seda on kus juures toonud välja ka mitme, et Eestis investeerivad inimesed,
et mul võib isegi olla see suur eesmärk, et ma tahan saada miljonäriks näiteks, panen selle eesmärgi, et kunagi jõuaksin sinna, aga seda eesmärki aitab täita täpselt need samad väiksed sammud, et esimese asjana ma saan ära teha selle ja selle, kas või koguda see 150 eurot alustada või 500 eurot, millega sa saad hakata näiteks kas või investeerima ja läbi see ja see läbi siis oma jõukust kasvatama, nii et sükkene samm-sammult tegutsemine on üks asi, mida tegelikult investorid päris palju toovad välja. Absoluutselt ja see, tegelikult see sama Tartu Ülikoolis tehtud väikene eksperiment näitas ka seda, mis me enne rääkisime, et siis see lähedaste mõju hakkas väga hästi toimima see, et tudengid üksteist nõustasid pisikestes rühmades ja kui ma näen, citeerin siin ühte tudengit, et on teine inimene, kellel on veel väiksem sissetulek ja veel rohkem lapsi kui mul, aga ta suudab käia igal aastal puhkusereisil, siis ma saan aru, et tegelikult võib-olla see ei ole 100% tõsi, mis ma olen endale rääkinud, et mul ei ole võimalik neid plaane teha. Jah, ja Eestis on ka investorite kogukonnas selline klubi nagu 50% klubi ja tegelikult on ka 60 ja 70 ja võimalik, et ka suuremate protsentide klubi. Selle idee on siis see, et oma sissetulekust selle protsendi sa jätad alles ja sa investeerid selle tuleviku mõttes, et osa sa sellest säästad ja osa investeerid, et ei ole nii, et kui raha kontole laekub, siis see kõik on juba ära paigutatud kuskil ja kuu lõpus pole enam midagi järgi. Ja absoluutselt selles mõttes rahatarkus tähendab siiski seda, et suurendatakse või vähemalt hoolitsetakse oma heaolu eest nii tänases päevas kui ka kaugemas tulevikus. See ei tähenda, et tuleb elada hirmus ebamugavat elu täna, tuleb loovuda kõigest meeldivast, kõik raha kõrvale panna ja üleüldse endale mitte midagi lubada, kindlasti mitte seda, aga lihtsalt seda, et oleks teadlikud läbimõeldud nii lühi kui pikaajaline vaade. Aga kas on mingi sükkene üldistus nende inimeste kohta, kes käituvad nii-öelda raha targalt, teavad ja käituvad ka vastavalt nendele teadmistele, et kas nad erinevad millegi poolest nendest inimestest, kes küll teavad, kuid ei käitu? Et on seal mingisugune iseloomu joon või mingisugused omadused või ka oskused või teadmised? Te ütlesite väga õigesti, iseloomu joon. Tegelikult kipub finantskirjaoskusele vähemalt kaugelt vaadates jääma selline mulje, et peas, et inimesel on teadmised ja raha. Aga tegelikult sellest ei piisa. Ainuüksi selle tõttu, et inimesel on head sissetulekud, ei pruugida hakata kohe endale ma ei tea, pensionifonde valima või aktsid ostma. Tegelikult on just vastus psühholoogias. Ühes oma doktoritöö osaks olevas artiklis ma aga tegelikult vaatasin seda, et kuidas Eestis valitakse kohustuslike pensionifonde. Teise samba fondi ideaalis inimene valiks teadlikult endale ise. Tegelikuses uuringandmed näitavad, et neid on 9%, kes vähemalt ütlevad, et nad võrdlesid mitme fondi tingimusi enne otsuse tegemist. Ja kui ma siis vaatasin, et mille poolest need, kes selle nii-öelda teadliku valiku tegid, erinesid teistest, siis ei seletanud seda ei vanus, sugu, rahvus, see, kus kas elatakse Tallinnas, Südalinnas või kuskil maakohas, ka mitte sissetulekutega haridustase, mis see konkreetselt Eestis on, selle uuringu põhjal pole võimalik öelda, sest kahjuks vaatsed selliseid psühholoogilisi tegureid oma uuringutesse ei kaasa. Küll aga on üks selline liikumine nagu Think Forward Initiative, mis alles hiljuti avaldas ühe uuringuraporti, mis just need psühholoogilised tegureid ka esimest korda sisse võttis. Ja asju, mis nad seal vaatavad, on suhteliselt palju. No, näiteks, kui kohusetundlik inimene on, milline tema kontrollikese, et kas ta arvab, et ta ise vastutab kõige sellest, mis juhtub või pigem on kõik ümberringi sellest vastutavad ja nii edasi. Et tegelikult sinna suunas see valdkond praegu lähebki, et hakata põhjalikumalt uurima just neid iseloomujooni psühholoogilisi tegureid, mis neid otsuseid mõjutavad. Ehk et võib-olla ei peaks vaatama oma raha käitumist alustuseks näiteks, vaid üldse oma käitumist, sest kui ma käitun impulsiivselt või ma ei tea, teen otsuseid lühiajalist kasu arvestades, mis iganes põhjusel siis, et siis ma ei tee ju ainult seda raha küsimustes, vaid igal pool mujal nii elus, ka tööl, kui sõpradega suheldes, kui ka kõikide teiste otsuste puhul. Et tegelikult see, kui ma tahan saada jõukamaks ja oma tuleviku kindlustada, siis ma võiksin alustada kõigepealt ise endast vaadata korra, kuidas ma toimin üldse, kuidas ma käitun ja miks ma ei teen. Absoluutselt, teil on täiesti õigus sellepärast, et tegelikult vastuks isegi veel sammu tagasi, kõige olulisem ongi
korra peeglisse vaadata. Ma ei taha sugugi öelda, et need inimene, kes on väga impulsiivne, peaks ennast kuidagi käsist ja alust kinni siduma, et jumala eest enam rohkem raha raisata ei saaks, aga pigem, et korraks endale teadvustada, et mida ma teen, miks ma nii teen, natukene analüüsida, võib-olla need esimesed põhjused on pigem sellised, mida on endale mugav öelda ja siis mõelda, et kas ma tahan siin midagi muuta ja kui ma tahan, siis mida selleks teha. Inglise keeles on selline termin nagu commitment devices, ma ei tea, kuidas pühendumusseadmed, ma ei tea, kuidas on eesti keeles õige öelda, ehk siis kõik võimalikud lahendused, mis aitavad siis nii-öelda ise ennast altsutada, kui on näiteks mingisugune eesmärk. Tervisekäitumisel on heaks näiteks need aktiivsusmonitorid, mis tuletavad meelde, et joo, vett või kõnni veel 100 sammu ja samas annavad ka tagasi siit, et kui kaugel sama eesmärgist oled, mida su sõbrad teevad, sõbrad saavad kiita või siis tagant utsitada. Et tegelikult samasugused asjad võiksid toimida ka raha asjade korraldamisel. Tõsi, natukene keerukam on seda korraldada kui võib-olla sammude lugemist, aga põhimõtteliselt sellised nii-öelda pühendumusseadmeid oleks siis hea võib-olla kasutada, kui endale tundub, et neid oleks vaja. Jah, jällegi üks soovitus Eesti investoritelt, mis on mitmel pool läbi kõlanud, on see, et tee mingid püsikorraldused, näiteks, et kui su kontole laekub mingi raha ja sinu eesmärk on, ma ei tea, koguda raha või sa tahaksid seda investeerida, mingil moel siis, et see kantaks sealt ära automaatselt, nii et sa ei näe, et sa ei pea hakkama selle üle otsustama, ehk et sul on üks konto, kuhu ma kogun raha, näiteks oma järgmiseks aktsiatehinguks see raha võetakse naksti esimese asjana maha, kui see raha sinna kontole laekub palgapäeval näiteks, et siis isegi ei teki seda kiusatust ja mõtet, et tegelikult ma võib-olla panen järgmine kuu sinna võib-olla näiteks rohkem ja siis, et siis hoopis jätkan investeerimist ja täna lähen panen hoopis pidu. Ja selle kohta öeldakse inglise keeles erinevate finantsihariduse soovituste juures, et pay yourself first, et maksa kõigepealt ise endale, et nii samamoodi nagu maksad elektriarvet, maksa ka ise endale oma, mis iganes eesmärkide jaoks raha üle, et selles mõttes see on minu mõelest väga hea viis, et ja siin tehakse seda erinevalt, et kes on teinud püsikorraldused, et see läheks kohe kuhugi teisele kontole, millel pole kaarti, ega ei ole võimalik kuidagi seda raha niimoodi juhuslikult kätte saada, kes paneb sularahas kuhugi madratsi alle ja need asja, aga noh, põhimõtteliselt selline viis kindlasti see on üks variant ennast nii-öelda selle jõukuse suunas nihutada. Jah, ja kusjuures see on tegevus, mis ei pruugi jätkuda võib-olla aastate pärast, et kui see esialgu tundub sulle tohutult keeruline või ahistav, siis võib-olla seda on vaja lihtsalt alustamiseks, näiteks ma ei tea, harjumuste muutmiseks, ütleme pooleks aastaks või aastaks ja sa saad selle ratta käima, sa näed, et tegelikult mul ei olegi vaja võib-olla seda, ma ei tea, mis iganes ostu ma teen, siis uusi tosse või uut kleiti või uut mantlit, et see vana käib küll ja mul jääbki sellest, ma ei tea, 50 eurot igal kuul üle, mis aastas annab 600 eurot, sellega juba saab üht-teist teha. Just, lastele õpetatakse seda, et tee vahet soovidel ja vajadustel. Tegelikult täiskasvanutel on samamoodi, et kas mul on seda kleiti või kohvitopsi praegu vaja või ma lihtsalt tahan seda ja võib-olla siis on võimalik ka seal mingisugune korrektiiv teha. Ühel rahatarkuse koolitusel ma nägin väga vahvat asja, tulles tagasi nende commitment device'ide juurde. Koolitus oli kestnud juba üle 4 akadeemilise tunni ja ma natukene kahklesin ja kõhklesin, kas ma liigun õiges suunas ja eestlane ei ole väga aldist tagasid, et andma, et ega sa täpselt ei tea, mis ta seal mõtleb. Ja siis üks hetk üks noorherra võttis oma rahakoti välja ja tal see rahakoti vahel olid sellised värvilised sildid oma erinevate eesmärkidega. Ja siis ta ütles, et need on tal silme ees, et kui ta nüüd poes tahab osta midagi, siis ta vaatab neid ja vaatab, et kas see nüüd soov või vajadus ja kas seda ostu on mõtet sooritada. Et tegelikult sellised lihtsad võib-olla lapsikud asjad, aga toimivad ka väga hästi. See tekitab sellise mõttepausi tegelikult, mis võtab sellel impulsil natukene hoogu maha, ehk et ma korraks mõtlen selle peale ja ma tean, et paljud inimesed, kes näiteks samamoodi investeerivad ja soovivad rikkust koguda näiteks suuremate ostude puhul. Nad võtavad mõtlemisaja 24 tundi, et sa ei tee seda otsust kohe ära, vaid kui ma homme tunnen ka, et ma seda tõesti vaja, ma seda tahan, siis ma teen selle otsuse. Mitte ei ole nii, et nii kui mõte tuleb, nii kohe jooksen poodi, ostan ja siis pärast kahetsen. Et see aitab ka päris palju. Et võta see mõtte paus vahepeal seal, et see kindlasti võib hoogu maha tõmmata mõnikord. Just käitumisekonoomikas öeldakse selle kohta kuum ja külm mina või siis tegutseja versus planeerija. Ehk siis, et selles kuumas emotsionaalses staadiumis me
tahame oma heaolu parandada kohe praegu ilma mõtlemata, kas see on tegelikult ratsionaalne või mitte ja see külm või see planeerija, selline tubli finantskirja oskaja mina on siis see, kes arutleb, et kas on mõtet ja nii edasi. Aga pahalugu on see, et nende samade siltidega näiteks, et selles hetkes, kui me oleme juba seal kassas, siis võib-olla tegutseb see kuum või emotsionaalne. Sest teile taga on järjekord. ja teisest küllest see asi, mis on käes, see tundub juba minu oma, et on selline termine kui endowment effect, ehk et ta juba tundub, et see on minu oma, mis on juba nagu väärtuslikum, kui ta võib-olla tegelikult on. Ehk siis võib-olla see hetk on juba tegelikult natukene hilja, et tegelikult oleks hea tabada ennast sellises leiges hetkes, kus me juba nagu hakkame mõtlema, et tahaks selle ostu sooritada või selle valiku teha ja siis täpselt nii nagu te ütlesite, minna koju ja mõelda järele ja kui ikkagi tõesti neid saapaid või kleiti on väga vaja, siis saab ju homme sinna tagasi minna. Teeme siin kolm kiire pausi ja jätkame samal teemal juba mõne hetke pärast. Eetris on Estonian Business School, ettevõtlusmaailma edulood ja värskeimad trendid. Äripäeva raadio. Eetris on Estonian Business School, ettevõtlusmaailma edulood ja värskeimad trendid. Tere tulemast tagasi, te kuulate saadet Eetris on Estonian Business School. Tegemist on Äripäeva raadio uue saatega, kus me räägime ettevõtlusmaailma edulugudest ja tähtsamatest trendidest. Täna on meil külas Leonore Riitsalu, kes on EBS-i õppejõud ja rahatarkuse õpetaja ning me räägime temaga sellest, miks targad inimesed teevad rumalaid otsuseid. Seda küsimust ajendas küsima see, et eestlaste teadmised rahaasjadega korraldamisest, näiteks investeerimisest ja pensionist, on head, kuid nende käitumine sellele teadmisele ei vasta. Miks see nii on ja kuidas saaks oma rahalist seisu kiiresti parandada, see ongi tänase saate teema. Jätkame sealt, kust me enne pausi pooleli jäime. Head kuulamist! Aga märksõna käitumisekonoomika, Richard Thaler on üks nimi, kes selles valdkonnas esile kerkib ja tema ütleb seda, et inimestel ei ole Einsteini aju või askeetliku Buda munga enesekontrolli ja tuleb lahti lasta sellest majanduslikust ja tihti ka turunduses levinud pette kujutelmas, et tavaline inimene ei suuda selles kaoses ja kiirustamises kuigi hästi oma otsuseid ette prognoosida, annavad katteta uus aasta lubadusi ja unustavad ära oma abikaasa sünnipäeva. Et kui ma vaatan seda, kuidas elu toimib, siis mulle tundub, et inimese jaoks justkui lähebki otsustamine järjest keerulisemaks, sellepärast, et neid, kes soovivad inimeste tähelepanu saada, neid tuleb järjest juurde. Et see on alates meediast, reklaamist, turundusest, ettevõtete, kino, raamatute, kõige nii selleni välja. Et kas see on nii või mitte? Et muutub keerulisemaks? Kas ta muutub keerulisemaks, ma ei oska öelda. Ma oskan öelda küll seda, et jah, järjest enam on infot. On info üleküllus, on valikute üleküllus, järjest raskem on selles orienteeruda ja võib-olla me teeme ka selliseid valikud, millega me lükkame tegelikult suure hulga infost meist niivõrd palju eemale, et me seda mitte kunagi ei näe, kuule ega tea, et see üldse eksisteerib. Aga isenesest Richard Taylor on teinud hästi palju selleks, et me inimeste käitumisega arvestaks rohkem, kui me kujundame poliitikaid, kavandame finantsharituse programme, teeme, loome uusi finantsteenuseid, mida iganes. Just, et mitte lähtuda sellest neoklassikelisest majandusteaduse vaatest, mis eeldab, et inimesed on ratsionaalsed, kaaluvad kõiki olemasolevaid valikuid ja siis teevad sellise valiku, mis on just nende heaolu seisukohalt kõige mõistlikum, vaid et tegelikult meid mõjutab miljon asja, meid mõjutavad need naabrid, et näiteks on uuringud, et siis kui inimene võidab loteriiga, siis tema naabrid hakkavad paremaid autosid ostma, ehk et meid paratamatult teised inimesed mõjutavad, ükskõik, kas me tunnistame või mitte. Samamoodi Richard Taylor räägib sellest mental accounting, ma ei tea, peast raamatu pidamine, jällegi eesti keeles ei ole väga head terminid, mis põhimõtteliselt tähendab seda, et me oma sissetulekut ei taju nagu ühte suurt purgitäit raha, vaid mitu erinevat purki. Üks purk on siis see, mis on ütleme elektriarved, eluasem, laenud või üürid ja nii edasi, ehk siis sellised kohustuslikud kulud. Teine purk on tõenäoliselt seal toit ja muu selline. Kolmas purk on võib-olla meelelahutus, neljas, ma ei tea, säästmine, mis iganes. No, igal ühel erinevad, aga põhimõtteliselt, mis ta ütleb, on see, et me kasutame erinevaid strateegiaid nende erinevate purkide jaoks, mis
võib olla hea, aga ei pruugi olla hea. Võib-olla me tegelikult, kui vaataks seda asja ühtsena ühe pildi peal korraga, arutaks või arvutaks korra need valikud läbi, siis me näeksime, et tegelikult me kõige arukamalt ei käitu. Näiteks võib olla, et inimene säästab mingisuguse eesmärgi nimel, kasutab selleks mõnda hoiust, mille intress ei ole väga suur number, aga samal ajal rahulikult teiselt kontolt, näiteks meelelahutuse või muu sellise asjalt käib ostlemas krediitkaardiga, mille intress on näiteks 20%, kui ta nüüd läbi arvutaks, siis ta näeks, et samal ajal oma sissetulekust säästes 0,2 ja kulutas 20% intressimääraga, siis võib-olla ei ole see tumale hea, aga kuna see raamatupidamine tema jaoks käib nagu erinevatel kontodel, on erinevad eelarvad, erinevad strateegiad, siis ta tegelikult ei pane tähele, et ta niimoodi käitub. Kuidas seda peaks siis vaatama? Kas tervet oma sissetulekut vaatama selle nurga alt, et kõik igasugused kulud oleksid võimalikult madalad ja see, mis on pandud näiteks kasvama või tootma, et see intress oleks siis võimalikult kõrge? Eelarve tegemisel kiputakse üle rõhutama seda, et vaadata, et kulud oleks võrdlemisi madala. Tegelikult minu nägemuses ei tähenda see, et kulud peavad ilmtingimata hirmus madalad olema. Võib-olla on mõned asjad, mille peale oleks hoopiski tark rohkem kulutada. Aga kindlasti tohiks ära unustada, et eelarve on tulud ja kulud. Ehk et võib-olla võiks mõelda ka selle, kuidas tulusid suurendada. Siin ühes varasemas saates Kristi Saare just sellest rääkis, et kui ta alustas, siis ta vaatas, et aha, et mida ei tuleks kulusid vähendada, vaid tulusid suurendada. Ehk et vaata seda tervik pilti korraga ja siis need arvutused läbi teha, et tunnistan ausalt, et ma olin aastaid rääkinud sellest, et eelarvet tuleb teha enne, kui ma selle harjutuse tegelikult ka tõsiselt isenda peal ette võtsin ja juhtus täpselt see, mis juhtub kõigi koolitusel osalejate, kes pole varem eelarvet teinud, ehk inimene saab ikkagi šoki, et no issand jumal, mingisuguste mõtetute pisikest asjade peale kulub tegelikult nii suur summa ära, et kui see šokk korra läbi elada, siis võib-olla on võimalik ka nagu nende erinevate purkide strateegiat natukene kohandada. Ja see võib-olla aitab ka nende ostuotsuste puhul tegelikult hinnata, et Jaak Roosaare, kes on Eestis ka investeerimise üks eestkõnelejad, üks tuntud nagu tema ju on toonud võrdluseks kohvitopsi, et loobu sellest igapäevasest kohvitopsist, mis maksab, ma ise ei joo kohvi, ma eeldan, see kuskil paar-kolm eurot võib-olla, et kui sa kuu peale selle kokku lööd, et ütleme, ma ostangi tööpäeval, ostan kohvi, et see võib olla 50, võib-olla 60 eurot kuus, et öelda, et mul ei ole raha investeerimiseks ja samas mul on raha selliseks tegevuseks, et siis see on tegelikult ju nagu natuke nagu maast leitud. Ja kui sa ühe korra avastad, et sellised väiksed kulud, et tõesti, täna on see 2 eurot, et kui keegi ütleks mulle, et anna mulle 60 eurot kohvi raha kuuks, et siis ma võib-olla hakkaks kohe mõtlema. Aga kui see šokk korra läbi elada ja sa näed, et tegelikult need väikesed kulutused kogunevad kuu lõpuks ikkagi päris suureks summaks kokku, et siis on teinekord neid väikseid kulutusi ka lihtsam nendest loobuda lihtsalt öelda. Ma tean, et see lõpeb sellega, et kuu lõpus on suur kuhi ja konto on jälle tühi ja polegi midagi investeerida. Just, no, need pisikulud jah on need, mis tegelikult kõige suurem osa meie rahast ära viivad, et just nimelt mitte nagu väga kasulikus suunas ära. Samamoodi juba siin rääkida suitsetajatest, et ma ei ole ise ei suitseta, mis tõttu ma ei tea täpselt hinda, aga põhimõtteliselt kui läbi arutada, mitte üks näes nädala ja kuu peale, vaid ka aasta peale, et kui suur summa raha pannakse sõna otses mõttes otsast põlema, et siis võib olla ka see natukene nagu selline kirgastav kogemus. Ja tegelikult, mis on ka välja tulnud erinevatest nii ise tehtud kui ka teiste läbiviidud uuringutest, et rahaasjade teadlik läbimõtlemine või nii-öelda rahatarkuse parandamine ei oma mitte üksnes mõju oma rahalisele heaolule, vaid ka heaolule laiemalt, et tegelikult selle sama Tartu Ülikooli eksperimendi juurde tagasi tulles, siis mis oli hästi huvitav, et tudengid pärast tagasi ja ütlesid, et vähe sellest, et ma sain oma rahaasjad natukene paremini kontrolli alla ja võib-olla sain perega kuskil reisil ära käia või tüdruksõbrale jõuluks korralikuma kingituse ostetud, siis tegelikult nad hakkasid ka tervislikumalt toituma, rohkem liikuma, ise rohkem kodus süüa tegema ösenega. Noh, see on selline pigem nagu oma üldise heaolu nagu korra läbi arvutamine. Muudab isegi natukene elustiili võib-olla ja üldse valikuid. Just. Aga valikurohkusest ma tahaks korra rääkida, sest ka valikuid on üpris palju, kas või eelarve tegemiseks on erinevad võimalused, pensionifondi valikuks on erinevad võimalused, investeerimisotsuste tegemisel on erinevad võimalused, et investor Toomas näiteks äripäevas saab tihti kirju, et kas võiks sinna ettevõttesse panna raha või mitte. Inimene pole ise eeldud ära teinud.
mis iganes siis põhjusel, mõnikord on põhjus see, et jõua lihtsalt, sest neid firmasid, kuhu võiks raha panna või neid varaklasse, kuhu võiks raha panna nii või niivõrd tohutult palju, et kas see valikute rohkus on ka üks asi, millele võiks inimene tähelepanu pöörata, ütleme näiteks, et kui neid valikuid on, ma ei tea, mingist numbrist alates rohkem, siis on keeruline teha seal nende seast head otsust. Ja kõige kuulsam selline valikute üleküllose uurija on Gina Jengar, kui panna YouTube'i, siis kindlasti leiad üles, natuke keeruline tema pärega nime küll toksida, aga põhimõtteliselt tema on uurinud nii moosipurkide, šokolaadi kui pensionifondide valimist ja ta näitab seda, et meile küll õudselt meeldib, kui on suur valik, sest meile tegelikult tundub, et siis on meil rohkem vabadust, rohkem võimalusi, aga tegelikuses me ei suuda nii suure valiku hulgast seda otsust ära teha, et siis me juba pigem kipume rääkima ja sellest, et teeme järgmine kord või mõtleme veel ja kunagi järgmisel kuul või tonti ja millal. Et tegelikult tema minu mõelest rääkis, et kuus oli see kogus, mille puhul me suutsime selle aruka valiku teha, aga rohkemate puhul juba mitte nii väga. Ja tegelikult annab seal ka väga praktilisi soovitusi, et kuidas siis sellest üle saada, et ta küll tegelikult vaatab eelkõige nagu selle teenuse pakkuja või selle poe vaates, et tegelikult peaks paremini kategoriseerima, et inimesel, et ta ei valiks mitte kõigi pakutavad ajakirjade või moosipurkide vahel, vaid hakkaks minema mingisugustest kategooriatest ja siis suudaks võibolla selle otsus ära teha. Ja noh, hea on läks ka see, kui need valikuvariandid üksteisest nagu märkimisväärselt erineksid, et tegelikult kui kaugelt vaatas on kõik pensionifondid ühesugused, siis on õudselt raske seda motivatsiooni leida, et hakata neid detaile seal uurima. Et investeerimisel võib see siis näiteks tõlgendada seda niimoodi, et kuna investeerimise neid klasse on ka meeletult palju aktsiad, ühisraastus, kinnisvara, idufirmad, no, või viise on võimalikult palju, et mitte nagu sattuda segadusse sellest, et ma ei tea ju neist mitte midagi. Et siis võtta esialgu võibolla süviti minna ühes nendes näiteks, et ma ei tea, alustan aktsiatega, keskendun näiteks sel või järgmisel aastal keskendun aktsiatele, kitsendun seda valikut näiteks Balti aktsiatega, siis juba saad valikut väiksemaks ja nii pidi hakata nagu närima läbi nendest suurtest teemadest. Ja ma soovitaks ikkagi ka targemat inimestega nõu pidada, et sama investor Toomase käest küsida, tegelikult on paljudel pankadel võimalik ka käia nõustamisel, noh tõsi loomulikult pakutakse seal ka nende teenuseid, aga jällegi saab ju teha nii nagu need arukad investorid, kes suurt otsust ei tee ilma vahepeal 24 tundi mõtlema, ta saab samamoodi öelda, et jah, ma lähen nüüd mõtlen selle üle, et tegelikult tasuks seda ekspertteadmist ära kasutada, et aidata läbi mõelda enda soovid vajadused, võimalused, eesmärgid ja siis hakata jahselt nagu edasi kaevama. Et samamoodi need investeerimisklubid või investeerimisblogid. Investeerimisblogisid on must miljon vaadata, milline see blogija tundub rohkem olevat minu sarnane sarnaste väärtushinnangutega sarnases situatsioonis ja võibolla siis vaadata, mida tema teeb. Loomulikult vastutust tuleb ikka ise võtta, mitte kellegi teise kaela jätta, aga võibolla sealt siis saab need esimesed sammud kuidagi nagu valutumalt teha. Kas on mingid viisega, kuidas saab inimest panna mõtlema või suunata vähemalt mõtlema oma pensionipõlve peale? Et see tundub niivõrd kauge, et kui ma ütlen, et ma tahan oma jõukust suurendada, siis see tundub asi, mida ma saan, mis mulle täna ka meeldiks juba. Pensionini mul on 30-40 aastat aega, mis ma täna selle peale mõtlema vaatama, kui tuleb. Et on mingid viise, kuidas saaks seda teha? Panna inimest mõtlema sellele. Me oleme teinud koolitustel seda, et me palume inimesel joonistada oma tavalist päeva, kui ta on 75-aastane. Mitte seda päeva, kui tulevad kõik juubilari õnnitlema torti ja lilledega, vaid täiesti tavalist päeva. Ja seda on hästi vahva vaadata, kuidas need, kes on juba, noh, ma ei tea, 50 plus, nendel on suhteliselt realistlik lähenemine. Need, kes on 25, vintsklevad suures hädas, sest nad ei suuda absoluutselt ette kujutada, milline see elu siis on, siis need pildid on nagu noh, seinas sein, et seal kes puretab ümber maailma ja pikutab palmi all ja kellel on üldse mingisugused veel dramaatilisemad elumuutused, siis tegelikult see näitab väga selgelt, et inimene ei suuda seda tuleviku mina visualiseerida. Seda on näidanud ka Hal Hirschfeldi ja Dan Goldsteini uuringud, et me tegelikult ei suuda ennast selle tuleviku minaga samastada. Ehk et kui ma enne mainisin seda külma ja kuuma mina, siis samamoodi on see oleviku ja tuleviku mina. Et Dan Goldstein väga ilusesti on öelnud, et kahjuks sellel tuleviku minal ei ole praegu nagu esindajat. Ei ole nagu see, kes tema huvides lobistaks või advokaati, kes tema kaitsekõnesid peaks, et selle asemel me tegelikult kipume ikkagi hoolitsema eelkõige selle oleviku mina eest, sest et ma tean üsna hästi, kuidas see
kohvitass või šokolaad täna minu heaolu suurendab, aga märks raskema mõelda, et aha, et kui ma nüüd täna jätan selle ostmata, säästan, siis need säästud panen mõnda investeerimisteenuses, et siis vaat nüüd 40 aasta pärast selle eest ma saan nii suure tüki kooki või nii suure tasside ja kohvi, et see tegelikult on lihtsalt üle mõistuse keeruline ette kujutada, mis tõttu meil on tegelikult mugavam selle peale mitte mõelda ja siis nii see valik jääbki nagu tegemata. Aga tegelikult seda visualiseerimist kasutatakse järjest enam. Näiteks Mehikos tehti sellised muutused, et minnes selle pensionifondi pakku juurde mitte ei alustada sellest, et kui palju sa pead koguma või millises fondi täpselt panema, vaid alustatakse sellest, et sa peadki kirjeldama seda tavalist päeva selles pensionipõlves, siis hakkad seal tagasi tulema, mõtled, et aha, et kui ma tahan nii elada, et järelikult on mul siis sellised soovid, sellised vajadused, need tõenäoliselt vajavad umbes nii ja naa palju raha ja siis sealt hakkad tagasi tulema läbi arvutama, mis see siis tähendab ja siis selle järgi saab siis ka valida selle sobivama viisi, et noh, loomulikult täiesti riskivaba viis ei ole olemas, ei saa keegi garanteerida, et kui täna täpselt nii teed, siis 75-aastaselt selle palmel täpselt eladki, aga samas veel suurem risk on üldse mitte midagi teha. Just. Korraldate ka koolitusi, et mida seal küsitakse kõige rohkem nii jõukuse, rahatarkuse kui ka pensioni kohta? Et kas on mingid sellised läbijoonistuvad küsimused, mis pidevalt kerkivad esile? No eks ikka tulevad need küsimused, mis saab investor Toomas, Kristi Saare ja kõik muud, kes sellega tegelevad, ehk et kuhu ma siis täpselt peaksin nüüd investeerima öelge. Et mis on see aktsia, mis on see varaklass, mis on see teenus, mis on see fond, et kuhu ma selle raha pean täpselt panema. Aga lisaks ma ütleksin, et võibolla, mis mulle nagu erinevates seltskondades kõige rohkem kuidagi on ette jäänud, et kiputakse ikkagi nagu otsima süüdlast, et kelle pärast ei ole tegelikult võimalik mitte midagi teha, et ma ei tea, ükskõik riik, pensionifondid, pangad, noh, kõik on saatanast, eks, aga noh, omatakse suuri raskusi sellega, et tegelikult see esimene samm astuda ja tegelikult oma rahastest endale mingisugune ülevaade teha. Käisin nii umbes aasta tagasi väärikate ülikoolis ja seal rääkisin eelarvest ja väga vähesed tegelikult pidasid eelarvet, siis ma palusin neil täita välja trükitud sellise vormi, kus nad paneksid kirja niimoodi kululiikete kaupa, et kui palju mul iga kuu kulub, ma ei tea, elektrile, toidule, tontjad millele veel. Ja siis oli nii armas, et kui alguses niimoodi suhteliselt emotsionaalselt oli öeldud, et mul ei olegi võimalik midagi teha, mul ei olegi võimalik mingisuguseid viise kasutada, et oma raha kasvatada, siis selle eelarve tegemise käigus need emotsioonid muutusid hoopis teissuguseks ja öeldi pigem seda, et tont teab, et kuhu see raha siis mul nagu nüüd tegelikult kaob, et kui ma nüüd selle läbi arvutan, siis mul peaks hirmus palju üle jääma või siis keegi teine avastas, et nii tundub, et mu mees vist maksab enamik minu kuludes sellepärast, et nagu see ei ole võimalik, et mu kulud on nii palju suuremad, kui mu tegelik sisse tulek. Ehk tegelikult inimestel ei ole õrna aimugi, kuhu nende raha kaob. Et kui see arutus nagu ära teha, siis hakkavad juba tulema pigem küsimused ise endale kui meile. Okei. Okay. Ma tõmban saate otsa kokku ja ma võtan selle kokku kolme teemaga, mis meil sellest testusest läbi käis. Et üks asi ongi see, millest just rääkisid, on see eelarve. Ehk et vaadata, kuhu raha läheb. Et see on üks asi, millest saab alustada. Teine asi on vaadata peeglisse enda hinnata enda käitumist. Et kuidas ma käitun erinevates olukordes? Kas on seal väga palju impulsiivsust või on seal kaalutletust ja siis mõelda sellele, kas see mõjutab ka rahaotsuseid ja kuidas ta mõjutab. Ja kolmas mõte on mängida läbi neid senaariume. Et tänane olukord on tõesti selline. Mul on siin tore, ma saan kohvitassi tõsta ja see on kooki, aga ma jään vanemaks, varsti ma võibolla ei suuda töötada enam sellises mahus ja võibolla mul lisa sisse tulekuid ei ole sellises mahus, ehk et minu elustandard muutub, et millised on minu vajadused ja sissetulekud siis ja kuidas ma saaksin tagada omale seda soovitud elustandardit. Et kas need kolm sellest soovitust võiksid olla alustamiseks näiteks head? Et ma just püüaks vähendada neid valikuvõimalusi ja asjad, millega saaks hakata kohe pihta. Et tegelikult need on asjad, millega saaks hakata kohe pihta. Jah, ma küll julgeksin laiendada seda viimast osa, et tegelikult tasuks läbi mõelda laiemalt mitte ainult see, et
kuidas ma siis selle kasin sissetulekuga selles kõrgemas eas hakkama saan, võib-olla võiks mõelda ka laiemalt, et tegelikult minu doktoritöö vaates tegelikult ei tähenda rahaasjade pikaajaline arukas planeerimine, mitte üksnes seda, et investeeritakse. Tegelikult mina võtan planeerimist palju laiemalt, et samamoodi või mõelda oma karjääri planeerimisele, ettevõtlusega alustamisele, oma tervisesse investeerimisele, mida iganes, et ehk siis läbi mõelda, et kuidas olla kindel, et mul oleks võimalikult hea olla, kui ma olen pensioni jaani jõudnud. Jah, tõsi, et paljud näiteks 80-ndates ja 90-ndates aastates aktiivsed sportlased, kes läbivad pikki triatlone, nemad on öelnud seda, et ma teadsin 40-selt, et ma tahan selles eas osaleda nendel spordivõistlustel ja ma ei saa hakata nendeks võistlusteks valmistuma 80-selt ja 90-selt, ma pean tegema seda 40-selt, et see haagib tegelikult täiesti selle teemaga. Mul on siin laua peal ka Richard Taylori raamat Misbehaving, et tema Nobeli preemia võit minu meelest oli tohutult suur ja hea asi, mis näitab, et kui on tahtmine, siis on võimalik ikkagi kuhugi jõuda, et ta alustas liigi 40 aastat tagasi oma uurimustega esialgu, ujus nii tugevalt vastuvoolu, et tal oli raskus ja oma artiklite avaldamisega, ta sai konverentsidel vastu päid ja jalgu, nii et tegelikult ma tajun tema seda raamatut kergelt ka nagu eneseabi raamatuna, kuna ka finanskirjaoskus uurimisel ma vahest ujun kergelt vastuvoolu. Ehk et nagu selle domineerivale vaatele vastu, aga nüüd tänaseks on siis 40 aastat hiljem hoolimata sellest, et algul teda ei tahetud avaldada, nii et ta pidi lausa täiesti uhiuuda ja asja loodud täiesti tundmatus ajakirja oma artikli lõpuks toppima, siis nüüd tänu sellele on ta siis niivõrd tunnustatud, tal on see preemia, kõik võimalikes riikides tegutsevad nügimise üksused, Nudge Units, Behavior Insights Teams, hästi populaarne on olla behavioral scientist, kui vaadata ringi, siis hästi palju kõik võimalike valdkond inimesi kleebib endale seda behavioral insights, behavioral scientist silti otsa ette ja kõik tegelevad nügimisega, et tegelikult on minu mõelest tõutud kift vaadata, kuidas sellise kirega inimkäitumise uurimise vast on lõpuks sellest hallist seinast võimalik läbi jõuda ja tegelikuses ka seda laias skaalas muutma hakata. Ehk tema teos võiks olla soovitud lugemise nimekirjas, mida võiks läbi lugeda. Kahtlemata. Et see aitab nii ennast kui inimeste käitumist laiemalt mõista ja võib-olla ka ettevõtliku inimese poolt, kellel näiteks on ettevõte ja tal on vaja turundada või müüa inimestele, et siis või ka poliitikutel, et kes peavad maha müüma asju inimestele, et siis võib ka neil kasu olla sellest? Võib kasu olla, kuigi ma ütleksin, et ma soovitaks seda eelkõige sellisele varase karjääri teadurile just kõige enam nagu lugeda. Et tegelikult neid raamatud, mida võib-olla lugeda teie mainitud inimestele, ma tegelikult soovitaksin võib-olla tema kõige tuntumat teadust Nudge, mis on siis sellest, kuidas aidata inimestel arukamaid otsuseid teha nii tervisekäitumisel, rahaasjade planeerimisel kui kõikides muudes valdkondades. Ehk et see on selline, mis minu mõelest võtab väga hästi nagu selle kokku, et on ka suhteliselt nagu mõnusasti kirjutatud, et seda on hea lihtne lugeda. Ja nimi on siis Richard Taylor, T-H-A-L-E-R, et kui lüüa see otsimootoritesse sisse, siis kindlasti jõuab nende teosteni, et tegemist on tuntud nimega selles valdkonnas. Just. Nüüd ütlen aitäh ja jõudu selle esimese sammu astumisele, ehk siis selle peeglisse vaatamise harjutuse tegemisel ja võib-olla tegelikult ei saa mitte vaid jääda, et tegelikult ma ikkagi soovitaksin ka endale see konkreetne eesmärk nagu seada, et just selline, mis nagu ise endale tundub oluline, mida ma tahaksin, et ma saaksin, mida ma saavutaksin kas selle aasta lõpuks või järgmiseks kevadeks või mis iganes aja hetkeks ja siis nagu see mõtte kõik läbi teha, et kuidas selle suunas liiguma hakata, sest tegelikult need igasugused kohvi, tassi, ostud ja muud taolised on ikkagi ju harjumused ja harjumust üleöö ei muuda, aga kui näiteks ühe eesmärgi nimel tegutsedes vähemalt lühiajaliselt olete sunnitud nagu näiteks need kohvitassid igapäeva vastmata jätma, siis tegelikult te märkate, et võib-olla see, miks te seda ostsite, ei olnud mitte see, et teil oli hirmsasti selle hetkel kohvi vaja, vaid see oli hoopiski mingisuguse muu asja pärast, et võib-olla siis on ka lihtsam neid käitumise muutusi aksepteerida. Aga see on hea koht, kus tänane saade ära lõpetada. Aitäh kuulamast ja kuulmiseni! Aitäh. Eetris on Estonian Business School, ettevõtlusmaailma edulood ja värskeimad trendid.